سلام به همگی، خیلی خوش اومدیم به یه پارت جذاب دیگه از نوire، پارت 9. دو قسمت بعد از اینکه یعنی میشه دومین قسمت بعد از اینکه ترفیع گرفتیم و رفتیم تو بخش هاموساید. میخوام ببینم تو این قسمت چه پرونده قتلی رو میدن که حلش کنم. فقط امیدوارم که دوباره لخت نباشه طرف. و قسمت قبل رو ندید، پلیلیستش اینجا قرار میگیره بالا سمت راست، بالا میاد جلوی صورت من، میتونید ببینید. این قسمت قبل رفتیم چه گندی رو جمع کردیم. امیدوارم این قسمت اینجوری نباشه. خب و بریم ببینیم چی داره. اما قبل شروع خوشحالم میکنید اگه ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنید، نظرتون رو در مورد این قسمت بنویسید. و دیگه فوکوس کردیم یه تک روی این بازی میخوام تمومش کنیم. و همینطور صفحه یوتیوب سابسکرایب داشته باشید، صفحه اینستاگرام رو داشته باشید و اگه دوست داشتین از کانال بیشتر حمایت کنید میتونید از طریق لینکی که توی توضیحات ویدیو هست این کار رو انجام بدید. آقا بریم تو ادامه. The Golden Butterfly، پروانه طلایی. یه صدای ترسناکی. نور چراغ رو میبینید سمت چپ، یه پارکینگ رو خانومه داره پارک میکنه. این کیه؟ اوه اینم باز دوباره زدن ترکوندن که مغزشو یارو، یعنی هر رای میرسی یه دو میکنم تو مغز هم. میدونم فقط اینو چی نکرده باشه. لطفا خواهشم اینو یه اتفاق برات نیفتاده باشه. یعنی اینو اگه اینم لخ کرده باشه دیگه گالووی حالا فرمانده. Yeah, I'll bring him. He's my partner after all. What have we got? New case. White female dumped in plain sight in the grass at the end of Hill Street. Hats are all over it. Captain's trying to fend him off. That sounds awfully similar. The first rule of police work is make no assumptions until you've seen the evidence. Skipper wants you to have your newspaper face on, college boy. I think I know the place where they found the lady. It overlooks Sunset Boulevard. Let's go. بریم بولوار سانست. Need a drink. I got the jitters again. I survived the war for this. این بکنم بازی برگشتیم یه لیوان آب نیاز دارم. بذار یارو رانندگی کنم. You can drive. میخواره جام. برو بریم. Did a decent job on the Henry case, Phelps. ها. الان دی میدونم چون داریم پشتم بودیم هنری سلینو داریم این قسمت قبل. Thanks, Rusty. But don't go getting ahead of yourself. That's one clearance under your belt. Now it's a new day with a new dead lady that needs our attention. No assumptions until we see the evidence, right? Right. See, I knew you were a fast learner, Phelps. You might get along after all. باگم شد یارو از بالا افتاد پایین. خب رسیدیم سر جرم، صحنه جرم. این قیافی یارو خیلی خوشم میاد، خیلی کاریزماتیک و یعنی کاپیتان بودن بهش میخوره. Boys, you know as much as I do. I'll be holding a press conference once the autopsy's been completed. I have two of my finest investigators on the case, fresh from bringing down the sword of justice on the crazed sex. Captain, aren't there similarities between this murder and the murder of Celine Henry and of Elizabeth Short for that matter? So you don't believe there's a crazed sex killer at large preying on women? Boys, be sensible. عجب. We had the greatest police force in all the world with the greatest scientific investigators. ریدی. How can any killer continue? همه پلیسای حرفو میزنن خب، ولی همیشه قاتلا هستن و همیشه قاتل جدید پیدا میشه. We keep the gas chamber at San Quentin primed for the sons of Cain who continue to believe they can take a life. شهر فرشته ها. Yeah, right. Any new leads in the Dahlia case? Dahlia. Run along, boys, and let these officers get to work. We have God's work to do here, and it can't be delayed. What do we have, Captain? Another woman sacrificed. عجب. Speak to Carruthers. I want daily reports, gentlemen. Los Angeles Country Cordon. برو آقا بریم. To be standing around, shouldn't you be working? Detective,
I was first on scene. خب آفرین. چیکار کردی؟ You find her, Gonzalez? Not me. Family out for a stroll. I was first reporting. And you show me the body. It's under the pepper tree, this way. زیر درخت فلفل. جالب. ببین چه نمای شهر هم ببینیم اینجا. خیلی نمای شهر تخمی بود. ممنون. حد باید سال 2011 دیگه. خیلی توقع نباید داشته باشیم. ویچر 2013 آمده دیگه. یا ابوالفضل یا موسی بن جعفر. این که لخته. عجب قاتل خریه. خب بیشور هر کاری داری بکن دیگه. کرمان نریز دیگه. کیه؟ چی میگه؟ خیلی قاتل نفهمی داره. او داخل کیفش چی باحاله. have a name. Can you run Deirdre Muller by R&I? Deirdre Muller. خب پول The motive was robbery. Why not take the money? $5 داره ولی خیلی داره حجمش زیاد. نه اینو دیدم. مرسی. در کیفو ببند. در کیفو یا اول. خب من این قسمت دیگه نمیخوام ادیت کنم. دهنم تو قسمت قبل سرویس شد تا اون تار کردم. نه اینو من در همین حد بیشتر بهتون نشون نمیدم. این در همین حد. بیا این طرف. لعنت بهت. Similar remote. The what? The Dahlia? I don't think so. Celine Henry. That's a closed case. This is probably another sad sack who lost his temper with a broad who wouldn't put out. Are you a suspect, Rusty? Watch your mouth, pal. All I'm saying is we got enough to do without reopening closed cases. Talk me through it, Mal. Severely battered, on display. Footprints would indicate that she Nah. was stomped. Size of the footprints would seem to indicate a smallish men's shoe. What size shoe did Mendez wear? You finished? No, I'm not. At a glance, I would say strangulation is the cause of death. I'll need to do further tests for semen. Angry boyfriend. If they were married, they'd be at home. Not humping out here in Lover's Lane. You mind if I examine the body? Be my guest. خب بچه دوباره باید جسد رو بازبینی کنم. به همین دلیل دوباره تیکش رو حذف کنم. برای دیدن این تیکه بهتر خودتون بازی رو دانلود کنید. Look at your mark. It's very Distinctive. I'll do some comparisons back at the lab and get back to you. case. Was it reported in the press? Sure was. Every detail a copycat would want was there in the story. Catch all the good ones, folks. Looks like she was tied up. It does at first, but that would leave a mark on her other wrist, too. I think her watch might have been torn off. What's this mark? Cut on the finger. Fourth finger, left hand, a wedding or engagement ring, violently removed. خب بچه ها من از صحنه جرم میام و بعد از بازرسی های عمیقی که انجام دادم و کش قوسایی که داشتیم تو بازرسی، اولین چیز این بود که خب گردنش رو با طناب بسته بودن، یعنی رد یه طناب دور گردنش بود و دومی این که حلقه که توی ناخنش بود و یعنی دور ناخنش بود و دستش یعنی یه حلقه ازدواج داشت، اونو با حالت وحشیانه کشیده بودن، دستش پاره شده بود، اون کف اون یکی دستش هم پاره شده بود و یه جای لگد هم تو سینه‌ش بود که معلوم میشه یارو خیلی خره واقعا. و بعدم از اداره بهمون گزارش شد که شوهرش گم شدن زنشو گزارش کرده، باید بریم پیش شوهرش. خب بچه‌ها بریم پیش شوهرش، بریم خونه شوهرش، بریم ببینیم جریان چی بوده. تو رانندگی کن. You drive. I need to go over the case notes. Still might be some play in the boyfriend angle. I thought we were on our way to lock up the husband. It doesn't work out that is.
Deirdre Muller has suffered enough. More than enough. You shouldn't make disparaging comments about her without even the slightest inkling of what she was like. She was a woman, wasn't she? Around about my third divorce. میگه یعنی ممکن دوست پسرش این کار کرده باشه. میگه خره ما فکر کردم داریم میریم شوهرش رو دستگیر کنیم. دوست پسرش کجا بوده؟ میگه بابا ما بعد از طلاق سوم فهمیدم زنا عقب فرشته نیستم. ممکن است دوست پسرم داشته باشه. یعنی دوست پسرش باهاش بد بوده. لذت کشتن. I realize women might not be the pure angels we imagine. You're married, ain't you, Phelps? Don't make any insinuations about my wife. Hey, she's a woman. She's the mother of my children. میگه یعنی ممکن زن تا به موقع اینجوری بشه. Don't tell me your eye don't bend. This conversation is over. over. Phelps and Galloway, LAPD. Is your father home? We'll be home soon. دخترشه. Mommy. Shit. What's your name, miss? Michelle Eloise Mahler? Can we come in? I suppose so. که بدترین چیزه این که مثلا بگی همچین بچه‌ای بخوای بگی. Could you have a seat for me, Michelle? موضوع رو نگاه، موضوع سمت چپ. یعنی خاک برستون با این نقاشیتون. چه طرز موز درست کردنه. شبیه نارنجی که عمل نکردن. نگاه موضوع رو. شبیه بومرنگ. دا ببینم نشون نمیدم. نه توتیه چه باحاله. دو کوریایی داشتن اون زمان ها. کفش سایزش 8 Size 8. میز زنشه چیه این؟ بازش کن. ساعت مچی الژین. ساعت هم پس داشت. عطراشون خیلی بالایه. با یه چیزی تاشون داره اینجوری فشارش میده این طرفش ادکلون میپاشه. حالا میگم عطر هم ادکلون. اینم باز کن. این حلقه شون. سشوارش چقدر مزخرفه. نگاه این دمنده های هواه. لباساتون رو اینجا رختین. صدای ساعت هم میاد. یه چیزی نیست هست. این هم که نمیشه رفت تو. نه بذار که بال آب کف ها مونده. هویجه و خیارا نصف خورد شده. بال صدا پنک سقفی هم میاد. یه فکر نکنم چیزی باشه. بذار ببینیم با این حرف بزنیم. خب باز دختره صحبت کنیم. بابا میخواد پیداش کنه. تو رو خدا بهم بگین. Oh shit. I'm sorry to have to tell you this, Michelle, but your mother is dead. مادرت مرده. خاک تو سرت کن. این قسمت واقعا ریدن اون کسایی طراحی کرده بود. خیلی مزخرف بود. I'm sorry Michelle, but your mother is dead. خاک برسرت کن. Do you think you could answer a few questions for us? Try. نمیتونی. هیچ بچه نمیتونی توی این لحظه جواب بده. خاک برسر. آقای مترجم عزیز میشل مولر. خب رنگ چشم آبی جنس زدی F. خب جنس باید بزنی زن. چه میدونم مؤنث. تو انگلیسی چون F میزنن یعنی فیمیل یعنی مؤنث. اینجا هم همون F زده. دختر مقتول دیدر مولر. آخرین تماس با قربانی. When did you last see your mother? Yesterday afternoon. دیروز عصر. I went to a dance at Belmont High. رقص Mommy رفته was بود. supposed to pick me up, but she didn't show. So what did you do then? I was upset. Daddy came instead. Shit.
نمیدونم بچه اینقدری نمیشه فشار آورد، ولی خب میاریم دیگه، باید ببینیم چی میشه. So you were hanging around the school for quite a while. What happened with your father? I don't know. I called and finally he answered. He came straight away then. خب 15 سالش هم Some of بیشتر your نیست. mother's jewelry was missing. جواهراتش دزدیده شده بود دیگه. Ring, حلقه، watch. ساعت، 2 تا. I never paid much attention to that stuff. بگم خیلی بهش فشار آوردیم، نمیخواد فشار بیاریم. درست. I know it's painful, Michelle. This may be important. She wore a wedding ring? Amy chose it herself. یه حلقه سرخابی طلایی با الماس. Matching diamond and ruby engagement ring. اوه چرا خوب توصیفش. Yes, a yellow gold Elgin watch. Daddy bought it for her birthday. We had a fight. دعواشو شد. It was kind of a makeup present. موقعیت ازدواج والدین. Your mom and dad are happily married? What are you saying? Of course they are. اینجوری کرد یعنی داره اشتباه میکنه، بذار بهش فشار بریم. They weren't happy, were they, Michelle? Did your father ever hit your mother? Just the once. She said she would leave him if he ever did it again. He bought her a brooch pin to make up for it. گل سینه. پس شد 3 تا. پرونده طلایی اینجا اومده. گل سینه ای که برای مادر این همین دیدره مولر خریده بود شوهرش. Thanks, Miss Muller. You've been very brave. 3 درست داده. پدر اومد. Daddy, the police are here. خب. I'll talk to the police. Daddy, mommy is gone. Go to your room, young lady. Oh, she's not even out of school. You can't come in here interrogating her like she's some Your wife kind was of... found حتی این راست میگه، این نمیتونه بچه بیا اینجوری. this morning. جنازه اوه شت. What? اینا میگن مظنون اینه ها. گالووی میگه مظنون اینه. We have some questions that we would like to ask you. Sure, yeah. Yeah, I'll do my best. چرا که به پشمش نیست غیر اون بچه. نمیدونم، من اگه همچی خبری به من بدن خشته که اون میکشم رو سرم. این چجوریه؟ صدایی میاد رادیو. رد پاهای صحنه جور. What size shoe do you wear, Mr. Muller? Why do you ask? It's routine, sir. Simple process of جواب بده elimination. بابا، حوصله ندارم. 9s, I think. 9 8 بود که خر. دروغ داری میگی. Why are you lying to me, Mr. Muller? Why are you lying to me? Why would I lie to you at a time like this? چون گاوی. بیا. That's funny. The work boots we found here are size 8s. Why lie about it if you've got nothing to hide? Because I always get teased about the size of my feet. You know, small feet, small... Always been true in my experience. آیا توی موقعیت خیلی مزخرف خندید. میگه حالا اگر درست فهمیده باشم میگه فلپس میگه خیلی خنده داره کفش کارهایی که اینجا پیدا کردیم کفش کارهایی اگه چیزی رو قایم نمیکنی پس چرا دروغ میگی؟ یعنی میگه چرا میگی سایز پات 9 وقتی 8 بعد میگه چون همیشه سر سایز پا مسخرم میکنم میگم پا کوچولو مثلا من اونت هم کوچولوه اینجوری. بعد گالووی میگه همیشه توی تجربه من رو راست یعنی میگه همیشه اون چیزایی که من دیدم درسته، یعنی اگه کسی پاش کوچیکه قطعا اونجاش هم همینه. بهانه برای هوگو مولر یا نه گالووی تایید کرد که مثلا آره همچین چیزی هست، این مسئله هست. بهانه برای هوگو مولر. So you were here all night. You stayed in while your wife went out to pick up your daughter? Yes, that's correct. نمونده بودی که You should come clean if you're having an affair or if there's something going on. خیانت کردی. I told you I was here. Were you saying I wasn't? گردن زنه.
بهانه‌های شوهر. میشل مولر گزارش داده که در شب قتل مکررا با منزل تماس گرفت اما کسی جواب نداد. همینه دیگه. So why did you take so long to answer the phone when your daughter called? Okay, I went out for a while. دیگه گوشی نداشتم، موبایل که نداشتم، خط تو خونه بود نمیتونستم جواب بدم. I was driving around. It's my way of relaxing. یکی از راههای منم همینم. خیلی وقت بهش متصل نشدم. خیلی وقت نرفتم بیرون دور بزنم. شب ساعت مثلا 12 به بعد برید بیرون رانندگی کنید اگه میتونید. خیلی آرامش میده بهتون. فقط حواستون باشه جا خلوت نرید، خفت نشید. خب گزارش افراد گم شده. برو بریم. Yeah, that's right. My wife didn't come home last night. گزارش داده گم شده. She left around 9:30. Michelle was out at dance. She called me to let me know that DJ didn't turn up. خب یه خور فشار بهت بیاریم. Did your wife ever go out by herself to bars, nightclubs? No. What are you suggesting? You suggesting my wife's loose? Now is not the time for you to be pushing me, mister. Your daughter said you were having an argument. We argued about who would pick up Michelle. I worked a full day. I wanted to come home, put my feet up. سابقه ضرب و شتم و خشونت و اینا داشتی؟ Your wife was beaten and then strangled. In your case, you have no alibi and a history of violence towards your wife. That's not true. God damn it. گفت زدیش یه بار. It is true, Hugo. You're a violent man. You try to keep a lid on it at home, but sometimes you lost control. Your daughter and your wife were scared of you. You don't know anything about me. اینجا رد پای چشمان همین. I know about the golden butterfly, Hugo, and how you bought your wife همون off the سنجاق last سینه رو بعد از night you اینکه heard. زدیش خریدی براش. She liked to spend money, all right? Dresses, jewelry, her hair. It drove me goddamn crazy. Do I look like a Rockefeller? Nobody likes a cheapskate, Hugo. این چون 3 بار ازدواج کرده میدونه. Bad idea, Hugo. I'm no murderer. Make some arrangements for your daughter, and then present yourself to Central Station for questioning. You gotta be kidding me, Phelps. Put the cuffs on him. This is an outrage. I didn't kill my wife. Your daughter is in the next room, Muller, so I'm giving you a break. Don't make me change my mind, and don't make me come looking for you. زود باش وگرنه یه موزو میکنم تو چشمت. موزش خیلی ناجور بودم. برای قتل میشد استفاده فیلم هندی بود با موز آدم میکشت. One, we need to break his alibi. Check phone records, canvass the neighbors. Two, we have motive of domestic violence, which probably goes for half the men in LA. Three, we have no evidence tying him to the crime scene. راست بود. Hello, detective. همزای فضولا اومدم. کف خیابونم خیلی مرگ دستگیرت میکنم. شما پلیسین که. وای تو گلایی داری خانم. Yes, ma'am. از این همسایه فضولا دیدی به بهانه آب دادن گلا میان بیرون حرفا مردم میشنون. این همون مدل. I heard the terrible news over the radio. You can help us with our inquiries? Yes, sir. They had a row last night. I heard Mrs. Muller screaming. نه همون دعواشون Did میشه. Mrs. Muller come home late last night at all? No, not at all. I did see Mr. Muller put something in the incinerator earlier this morning. I told you he was our guy. Now let's get this bum downtown and into a cell. چی گذاشت تو کوره؟ Look, there he is now. کورش منظورت بشکه. یوری میدم. Step away from the incinerator. کنار Don't let him کوره. get away. Okay, but no shooting. We need this guy to make the case. اوه چیه؟ سخت کندی. اینه بیا بگیرش دیگه تون بزن. تیخه بال میدوه. یوسن بولت میدوه. اینه. خب چی داری عزیزم؟ کوره رو بررسی کن. بشکه رو کوره. سایز 8 خونی. I can explain the blood. خون چیه؟ خون کیه؟ Get him booked in at Central, officer. Then put him in an interview room. We'll be speaking with him later.
And inform the captain. Yes, sir, detective. اوه دخترش تنها موند که. Someone you can call, miss? I don't want home and You need someone بیا to ببرش stand همراه خودت. with. You have other family? Grandparents? Aunts or uncles? call Aunt Helen, but she lives in Bakersfield and Call her. We're gonna get someone down here from juvenile hall to talk to you in the meantime. چی؟ یکی رو We gotta میفرستیم. get some uniforms down here, clean up, take care of the kid. آه بیل اینجا چی میگه؟ ایسترگ نداشتن. یعنی ببین خدا شاید اگه تو ایران همچی خونه‌هایی بشه بسازه. Badge number 564. یه امنیت قشنگی بهت میده این خونه اصلا همجور میان صاف خونه. Team to a house at 130 North Bonnie Bray Street. You send someone down from juvenile hall to look after a young lady. ما باید زنگ میزدیم. یه علامت تلفنی بودا. مکانها دبیرستان بلمونت خر Inform Detective Phelps that the coroner has a report waiting. Ah. He's more downtown when he's available. Got it, KGPL. When is America gonna understand? الان اومد الان It's not اومد. about getting, it's about giving. خب زنگ بزن. گفت صندوقیه برای خودش. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need an address on a Belmont high school. آدرسشو نداشتیم. Checking for you, Detective. Belmont High, 1575 West 2nd Street. Thanks for your help. آهنگ باحاله. یه ذره تو شهر گشت بزنیم. دی چقدر بال ایوه این من نامه انداخت تو صندوق پست. این جزئیات رو بچه حواستون باشه تو بازی ها مثلا تو بازی راکستار جزئیات خیلی زیاده. خب آقا بوق نزن من به بوق حساسم. خب تو رانندگی کن عشق من. تو بدو Can you drive to this one? I'm surprised, you know. I didn't make the husband for it. Always make the husband. 9 times out of 10, it's the closest person to the Vic who does the deed. God knows I've wanted to kill some wives in my day. Lex. خیلی خوبه. کم داره از گالووی حالا به جا به کافسکی خوشم میاد. خیلی دلم خواست زنهای خودم بکشم. Parsimony. What? The law of parsimony. Occam's razor. The simplest explanation is most likely the correct one. You know, you could have said that without getting all the... آره منم نفهم. I'll try to dumb things down from now on. Appreciate it. Try this one on for size. Rusty's razor. How's that go? You blame the guy that's banging her. Ah, of course. The famous Lex Ignoramus. Closes cases, Cole. Puts a lot of people away that way. خب رسیدیم به دبیرستان. It's the first season since battle rationing's over. We have to go. اون کیه؟ این یارو کیه؟ I'm busy. Busy where? که ماشین خوشگله. You're going on another drive with Davy Gardner, aren't you? دیوی باغمون کیه بابا؟ So what if I am? اوه این یارو فرار کرد. بریم عقل حکم میکنه با دوچرخه بریم. عقل حکم میکنه با دوچرخه بری. خد چرا دوچرخه رو پامونی بودی؟ فرغونه دی کمنا رو چه باحال بگیریم ده سرویس رو. بودا مرگ بخ نزن وسط خیابون یکی داره اینجوری میدوه.
هیچکی به هیچ طرفش نیست. بگیره یکی اینو بیا یه دفعه الان تو میدونم بودو بگیرش دیگه. رفت بگیرش جون مادرت. چرا نمیدوی؟ ای خر در رفت که چرا نتونست بگیره اینو؟ داشتی بازم چشمم بخارونم یادم رفت عینک دارم. 11K, go ahead. هی کار میکن. خب ماشین تا اون بیمارستان چی تو اینجا پارکه؟ خفه شا کاراگاه متشخصی داره میکنه. ایلای رونی هم قافیه با ایلای اونی. What are you doing around here? I like to keep an eye on the children. Strictly maternal, is it, Eli? Don't sass me, boy. A woman was abducted here last night, Eli, and murdered. And I would love to make you for that, you Okie motherfucker. Well, I wouldn't know nothing about that. A woman, you say? I like them a little younger than that. Turn out your pockets, Eli. Now, why would I do that? Because I'm about to break your fucking skull. آفرین استخون بندی تو به هم بده. پرونده همین دیگه قاتل. It's a backup down here, Rusty. We need to get this one downtown and into a cell. خب ماشین یارو کو؟ خب اینو بندازیم بیرون، بندازیم تو زندون. بام. What time did you see the person park the car? Late last night, after school social, maybe 1 a.m. فراشیده بیره. I've been keeping a good eye out lately. We've had problems with the child molester. Eli Rooney. We've met him. Filthy son of a bitch. قبلا He was پس here yesterday before the dance. Was it him you saw park the car? I don't know, sir. می خودش I'd پارک like to کرد. say yes, but the truth is it was pretty dark. Would you say Rooney is violent? Yes, sir. I would say so, yes. Thanks for your help. خب بریم. This is the car? All right. Yes, sir, Here's the detective. car for physical Have you evidence. looked it over? Superficially. I was told to wait با for you. بازرسیش کنیم ها. We'll take it from خب here. یا موسم ندیفر. اوه خب این دیگه تنابه. Blood and skin samples. We better get Ray Pinker out here. ری پینکر همون یارو سرخونه ایه همون چی میگم همین کالبد شکافی پیراهن Overalls are stenciled HM. Muller is a mechanic. مولر What مکانیکه. Eli does for a living. خب و این آچار چرخ. It's from a Chrysler. Could be important. چرا زدی پیچ گوشتی لاستیک ماشین؟ خر این آچار چرخه. پیچ گوشتی. اون سر دنیا یه تلفونه. خب آقا من شاید کار داشتم. در حال ذخیره سازی. شب شد. پس هم توش تنابه بود، هم داخلش پیراهنه بود، همون چیزی که زد تو سره. اینه اینجاست. Cole Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need interrogation set up at Central for both suspects being held in the Muller homicide بازجویی case. دوتایی داریم. Certainly, Detective. I'll get in touch with the watch commander. Thanks, man. خانم خیلی خسته. آشه داره کار باشه.
دارم نابود میشم کارگاه. خب بریم سردخونه. بیا آجی بیا برو بالا. You're behind the wheel. You're behind the wheel. I say we make Rooney for this. میگه I think رونی we رو should lay it on مثلا him. He was near the car, he had her jewelry, the DA will love him for it. Even if he didn't do it? Who cares whether he did it? You have kids, Phelps? He needs to be taken permanently out of harm's way. آره به نظر منم همینجور. For a while. He gets a free pass for now. به نظر منم شوهر نمیخورد که همچی کاری بکنه. رسیدیم. لکه‌گیری آسفالتا رو میبینید. لس آنجلس کانتری. آمبولانساشون اصلا خیلی باحاله. که این ماشینای الان که سگ میگیرن باش. درو وا کن عزیزم. درو وا کن عزیزم. میخوام بیام ببینم و بگم دوست دارم. Thanks for coming. Can you blood type the shoes that we bagged and see if they're a match? Sure. It'll all be in the report, but I'm assuming you want the details now? Please. Cause of death is strangulation? Correct. Take a look at the samples on the bench. یعنی اون زده بود تو سرش نبود؟ خفه شده؟ اوه پاها رو نگاه. یخ کرد. اوه توی سینیه چی گذاشتی؟ قلب کبده. نمونه رو اینجا رفته گذاشته. اولی رو بردار خون روشه. What are the normal uses for that kind of rope? On boats. قایق تناب لنگر خیلی سفته. Although Ray says that they're sometimes used as bell ropes in churches. آها برای زنگ اون زنگ گنده تو کلیسا. عجب. خب این چیه؟ اینا دیگه فکر نکن که این یکی آها الان فهمیدم. اون ردی که رو گردن زنه هست میبینی اینجوریه حالت هشتی اینجوری. اون با اون پایینیه فقط میخوند. اینا نیست. Are we looking for a sailor or a minister? Well, in my experience, sailors seem to have the greater libido. Was Mrs. Muller criminally attacked? No external or internal traces of semen. Thanks, Mal. If anything else comes up, you let us know. کشیشا گفت یه خورده هوس نه؟ راست میگه. خیلی خوب انتقاد میکنیم بازی ها. یعنی دیگه چیزی نیست بشنویم. دیگه چیزی نداره یادی. ما بریم خداحافظی کنیم. اینم باید نگاه کنیم. We've got to nail this guy. پاها چه جوریه؟ فقط همین. We got to nail this guy. خب برو بریم این دوتا یارو بازجویی کنیم. ماشینه من این صدای این خیلی بدم میاد. خب این یکی رو دیگه خودم میخوام برم. خسته شدم از بس تو رفتی. دید صدا ماشین های عروسی میزنه. خواهشم فقط تو راه حرف نزنی. My gut says Muller. We caught him trying to destroy evidence in his backyard, and that was his car with the bloody tools in it. I never said it wasn't Muller. Well, he probably killed his wife, deprived that poor kid of a mother. But he's not an immediate danger to anyone else. Rudy's a threat to every kid at Dome. He's a peeper rusher. We can pick him up for something else. Really want to run that risk? Not exactly the happiest of places. Carruthers is a good man, professional, diligent. If you're working with a pro, it's easy to overlook the grim realities of a place like that. Funny job, that. The coroners. How so? No, you don't want them enjoying their work too much. The wrong kind of man can get awfully lonely rattling around a joint full of corpses. Rusty, that's like something out of the pulps. Been reading this. یعنی میگه از جسد طرفم تجاوز کن ها؟
Just me? I thought you were usually too drunk to get through a magazine. You know, if I close one eye and squint, you can just about make out. Listening to KTI بالم زده نیکسون اینجا. California and the West Coast with music and variety. چرا چراغ اینجوری شد؟ Are you removing film and reducing to the So wait for the next turning and go right. Oh shit. Jesus, Phelps! No matter how many ways you drive. من رانندگی به صورت رانندگی مثل بتمن. این پله ها رو یادتونه توی که قسمت اومدیم پایین داشت؟ This is KTI, a member of the American Century Broadcast. خب رسید. بریم برو. بیمارستان هم بغلش داریم. جالب. You better not go soft on me here, Phelps. We'll work the evidence, Rusty. Let him do the rest. خب من الان این کدوم این یارو؟ اولی میخوام با این شوهر یارو هم با هم. Here's where we stand, Hugo. Your next door neighbor heard screaming coming from your house. You were burning your blood-stained shoes. You have no one who can confirm your whereabouts last night. Your daughter says you're a violent man. We have everything we need to send you to death row, and all you have to say for yourself is, I didn't do it. I swear I didn't kill her. Give me that lie test, I can prove it. درستن. به نظر منم نمیخوره این همچین کاری کرده باشه. Why did you burn your shoes, Hugo? Because I knew you'd never believe me. یعنی چی؟ چیو باورم؟ Are you going to tell me what I want to know, or do we have to take it out of you in lumps? Give it your best shot. I can take whatever you're throwing. Do you know anything about ropes, Hugo? As much as the next man. I was a scout. I learned some more in the army. اشتباه دادم. چرا؟ بکنم اون جوابی که بام بهم میداد نداد. خب دما تناوام خیلی خوب جواب نداد. بذار به اینم فشار بده. You learned to strangle with the rope in the army? With rope, with my bare hands, but mainly with wire. I learned a lot of things in the army, but I still didn't kill my wife. For argument's sake, what type of rope would you use? If I had to, I would use a triple braid. Less flex, easier to control. بکنم همونی که اونجا بود نبود. نمیدونم. اتومبیل پیدا شده قربانی. We found your wife's car. Someone parked it at the school late last night. Do you have anything to say about that? It wasn't me. Where do you keep your work clothes? I keep them at work in my locker. لباسش تای ماشین بود که کو. Enough lies, Hugo. Your overalls put you at the scene of the crime last night. My overalls are in the laundry of my house. بذار. Green overalls, bloodstained, with the initials HM found in the trunk of your wife's car. They can't be mine. Why, Hugo? Because if they were yours, they'd be in the incinerator too? Your wife was beaten with a tire iron, Hugo. An appropriate choice of tool for a mechanic. اچه اینم بهتون بگم اون زمان هنوز فکر کنم فینگرپرینت اثر انگشت درست نشده بود، اختراع نشده بود، ابداع نشده بود. وگرنه خب میرفتن اثر انگشت رو اون میله پیدا میکنم. این مال کیه دیگه؟ مال قبل از اون پیدا شدن همچین چیزی فکر کنم. I know nothing about any tire iron. اینم خب تایم ماشین بود که چرا دروغ You're lying, Hugo. You're gonna have to come clean on this. You got no proof. بیا همین آچار چرخ رو بکنم تو گوشت. Your wife drove a Chevrolet, Hugo. What make of car do you drive? A Chrysler Airflow. So I guess that explains why the tire iron that killed your wife came from a Chrysler. به مظنون حمله کن، بازجویی رو ترک کن. خب به مظنون حمله کن.
احتمالاً میخواد بهش اتهام قتل بزنیم دیگه. گالووی هم گفت بهتره بین این دوتا اون کی بود خدایا، اون یارو خره که تو دبیرستان گرفتیمشو محکوم کنی، چون یه حالت بچه باز و همچین حالتی داشت. دیگه حالا من اونم بازجویی ترک کنم. خب بریم از اونم بازجویی کنیم. سیگار من کیه؟ خب بریم اونم کجاست اون یکی، با اونم بازجویی کنیم ببینیم کدومشون خرتر. همونو میام میکنم تو گونی، میکنمش تو گونی. ها ایلای اونی. Yes, folks, I know. This particular fiend is an old acquaintance. خیلی آشنا. I have tried to reaffirm his belief in the wrathful and terrible God. Whichever way it goes. چرا دستشو میمالیم؟ رفتی زدیش ها؟ عذابی خورده کو؟ You look like you've had it rough. You see me asking for your sympathy, boy? زده تشویق کن. متهم به تعرض جنسی به کودکان. میبینی؟ موقعیت شغلی چی عزیزم؟ Down on your luck, Eli. شانس بهت پشت کرده ایلای. I had worse. My family ate roadkill during the Dust Bowl. But you have a job. A parolee has to have a job, correct? I had me a job down in San Pedro. I'm looking for something new. یکم به فشار بریم. This place you worked have a name? Hennessy Marine. You can't misplace big yellow letters HM out front. They give you any workwear, Eli? Sure. Green coverall. Dang thing was hot. Felt like I was back in the pen wearing it. خب دیگه همون لباس هست دیگه که. چه صدای مسخره زینگ زینگی تو گوشم. You ever tie up any of your victims, Eli? It's not a nice thing to go calling them. What would you call them? پس I can't میبندم. say. I learned a long time ago not to go talking about the things I like. Talking about it just seems to get people's dander up. Answer the goddamn question, Rooney, before I brain you. پس میگی See what میبندم. I mean? آه. Short answer is yes. You have any preference regarding rope, Eli? I know a good rope from a bad rope, if that's what you mean. خب That's تا not اینجا what you که mean, is it? Any old rope will do me fine. ولی خیلی راحت داره میگه. هیچ تکونی تو صورتش نیست. به نظرم داره درست میگه. درسته. Like you, Eli, must prefer McGay for roping. Am I right? I prefer braid till I hit your He's brain. خورده. Stays tight. انگیزه قتل مولر. You killed Mrs. Muller and stole her jewelry. That ain't so. I ain't done nothing like that. چی بزنم؟ دروغ یا شک؟ چیزی نداریم آخه علیهش. You have no job and نداری؟ nowhere to live by the smell of things. And you need money. You've been in trouble before, Eli. Who do you think a jury will believe? I've been in trouble for other things, but I ain't never killed no one. I saw that car coming to the parking lot late last night. Man got changed there and put his coveralls in the trunk. I saw him drop the butterfly in the lamplight and he strolled out, cool as you like. تو And I کاسه went over and لامپ. I picked it up. خیلی بندورایی خیلی بزرگی هم. اون بچه باز نیست. خب من به این اتهام میزنم. Eli Rooney, I'm charging you with the first-degree murder of Deirdre Muller. You want to put me back in the stir that badly, boy? You go ahead and try. I'll beat that rap. I ain't a killer. به نظر منم اینم نبود. یعنی نه اون بود نه این. آدم آشغالی هست ولی فکر نمی‌کنم که مثلا من واقعا قتل رو این انجام داده باشه. یه جوری شد. Phelps, Galloway. Congratulations are at hand. Drink, boys?
I think you'll receive a commendation for this one, gentlemen. In the meantime, I'll speak to the DA about expediting the passage of the case. We need swift and merciless justice for poor Deirdre. ولی فکر نمی‌کنم هر دوتاشون. حالا تو قسمت‌های بعدی فکر کنم مشخص میشه. بچه اینم از پرونده پروانه طلایی. بذار ببینم چی اون پایین برامون دیدی. همین چه می‌نویسه: وکیل منطقه و سروان دانلی به ایلای رونی میخوام خوش آمد بگن. یعنی خوش آمد دیگه یه کنایه است، میخوام بزن درنشو سرویس کنم. پرونده هم بسته شد ولی فکر نمی‌کنم واقعا بسته شده باشه. حالا تو قسمت‌های بعد می‌بینیم. امیدوارم از این قسمت خوشتون اومده باشه و میخوام ببینیم این داستانش چی میشه. واقعا این قاتل پیدا شده یا نه؟ بازم همچین قتلی رخ میده، صورت میگیرد یا نه؟ به خدای دیگه لخ نباشن خواهشم. من دهنم سرویس میشه تو ادیت. خیلی قاتل نفهمی اگه واقعا دستگیرش نکردیم، چون 2 نفر رو تا اینجا گرفتیم و هر 2 نفر به نظرم اون اصل کاری نبوده. خیلی بیشوره آدم، بیشور که چه عرض کنم، خیلی آدم گاو و آشغالی که همچی کاری میکنه و خلاصه باید ببینیم چی میشه دیگه. امیدوارم خوشتون اومده باشه. نظرتون در مورد این قسمت بنویسید که آیا واقعا قاتل اصلی رو گرفتیم یا نه. به نظرم خودم که نه. خب شما چی فکر میکنید؟ آره یا نه؟ حتما کامنتش کنید، ویدیو رو لایک کنید، صفحه یوتیوب رو سابسکرایب کنید و اینستاگرام هم فالو داشته باشید. اگه دوست داشتین از کانال بیشتر و بیشتر و بیشتر، هر چی ما میریم بیشتر و بیشتر، من دوستت دارم. خب بیشتر حمایت کنید از طریق لینکی که توی توضیحات ویدیو هست. میتونید از کانال حمایت مالی کنید. تا ویدیو بعدی، فعلا.